haino hai huijak koktoma laithangnai saljorani Agartala edinogoro bukukjak song khorognui Mintu debbarmani nogo bara tongani naima tongthani kaisa bukukjak song kwnui Romphere na naijakmani oboni yagulo haino hai tei khoroksa bukukjak bo oboni sikangno khlaijakha nei o bukukjak saikhnarika bo saragya kiriwui lachiwui tongui obo hai huijak koktoma tongtongkha bo bini bukhao chobui tei o bukukjak belai khaino jolijagui tini o Mintu debbarma no akol sitra Mintu debbarma no lupchabehiano tini obo hai ingu nei tini o bukukjak bini bukhaktei tini thanao FIR khlaijakha Mintu debbarma ni mungui majra kotor dinani nangmani bagui lama majaro nukhai himmui tongmani bwrwirok cherai chini bukukjak song obo hai bwrwi cherai rokno lama majar him tongkhaiba obo haida khlaina nang nok bisingo saisung kwnui tongkhaiba obo haida khlaina nang saisung kwnui lamao him tongma nukhe obo haida lupchabehiya ba ungnani musumnani nangkhaba o Mintu debbarma tamni asuk lupchabehiya ungnani nangkha bhik bwsa tongtwtwi obo hai Mintu debbarma songhai belai khaino obo hai Mintu debbarma songhai rokno majra kotor rinani bagui haste hapangni achukphang je sarkar chaluk tongnai rokno ang ani bukhaktwi majra kotor rinani bagui belai khaino ang obo hai rokno Mintu debbarma ni bagui ang majra kotor rinani bagui Mintu debbarma no ang ani bukhaktwi kobokjao tei haste hapangni takoke buhukchong jotto tini bukukjak song obo hai chini bukukjak song hai khlaijak tonghengke huijak koktomarok tebo kwbangmano tongmanano saragya nukjagragya obo hai tongmanano tongkha hingke dakti no sanani bagui jekunu tayemo anytime sanani bagui ang ani bukhaktwi kobokjao tei obo hai Mintu debbarma song hai lupcha hingke chini lama majaro ba town bondok ba jekunu gari malphung rogo kathani rogo bo obo hai lupcharok hingke obo hai khlaijak nani digi chaitok nai tei obo hai bukukjak songna ang kobokna musungo tini Mintu debbarma song hai hingke tini bukukjak saikhnarika Mintu debbarma sak motok tongnani bagui anobo sak rok tangkha tei obo hai rok khlainani bagui kokbehiya lupcharok saka tei oboni belai khaino kok hami rok sikjawi sawo phunugui sawo nei o bukukjak saikhnarika tei o bukukjak saikhnarika Mintu debbarma song hai borokno tebo majra kotor likhai chanai nei au belai khaino nangmani kokno hingkai tamsaka khanainai di o bukukjak tabuk yakro romna nayo hingke poila hingke जों terrace no tonglaimani जों tinjona terrace tonglaimani hingke amo poreo bo songo rengkha ringhorma poreo hingke जों aino bo to kaisa malik bula hingke bono respect ruine जों bo tola phaileka hingke tola phailema poreo bo जोंनो mane nungburinai thogo hai hini ro sawo burinai thogo angno age simino oro brand tongpai boroni simino no chajakmani amte hai ro sawo hingke sama poreo hingke bo ani yang rok hai ki tangka tangma poreo ani yak romkha hingke yak romma poreo se bo ani bus amo bisma rogo se tangna naimani hingke ang bono bini yak no pura ai hai ke yak mane khairi khata hingke yak khairi ma poreo hingke bo ang bono saka masi boro ni bini amang khata bini amano boro hinsangka masi koi hina ang bono no sangka hingke bo sawo kita masi ke bo kiri jagi thangka bono bini amano sangjago hinai nai bini amano amo khaijago hinai nai bini amano sajagano hinai bo kiri jagi nai khayo thangka hingke ang bo khari thangka ani dolni nogo ang bo habi thangka amo poreo si bo sini kori amo ani dolni brand ni corridor bo phaye haino nasigi tongphayo kirimani mane je bo tongmani hingke 10-15 minute haino tongkhata hingke nasigi haino tongkha bisingo simi nasigi no tongkha bo hingke nasigma poreo hingke bo 10-15 minute pore ke botolaro thangka hingke thangma poreo aro tei borok tongo hingke borokno saka kirimani bodawo जों mane kuno sarakli nairakli angli nai buino no saboi saka mane hamte haing mane bo thangkhada hini sangkhata bo thangkhada hini sangkha hingke borok thangni rahio hingke borok sawo thangkha hini no sawo hingke thangkha hingke bo kisa जोंनो mane an dolni bini dol khata hingke bono जोंनो drop khairi ro haino ajorao jenono amti hai sapro ni yak rompro no mekak pro bo chuak nungjakda chuak nungjak napro bo bahai phai tongo bini chuak nungmani wai bisingno no bahai khaikya
ano waisho khayo bo haipono mane amo poreo bo ano uncomfortably like saka ni simi tola ni simi saka haikeno daily mang nai nayo ang saisung puruta an dol roba engke to bo naya no haipono ang saisung engke bo asake nayo ano nayo asake nayo uncomfortably ke nayo ta mane amukun sana sekore ka saka ni simi tola ke se nayo engke tol imokol hamya bai nayo bo nung aro phai aro ren dong phai koi mas pore nono obo hai khai kya 5-6 month poreo khaikha kanamo bufur ni patimung na obo amo February oni si February last month to nung Mintu debbarma ni mungkai FIR rok daklai kya in khalai ka ang bono FIR khalai mani poreo tabo ang bono mane ano je amte hai bo hamya samani ang bono tebo karak ke sajare na musungo ke bono ang mane FIR mani poreo bono tebo mane ang je mazra kotori na musungo ta ke bukuk nung a jorawo nono je yagro mani obo hai patimung thangmani ulo tangai nung dara sidak phai nai kuno action na liya abro kirima lachimani boteo bolam kiribui lachui na ang amte hai kono fana saraglia ke bono fana saraglia kido ani dol kaisa saimano ke bini ama kaisa saimano abong mani ulo no nung aro ni koni phekata mane a patimung mani yagulo nung aren change ke phekata khaya ko ang bono last warning ri to gota an nei mane je bote waisa khai khai ke amte haino sanai hini no ang tabuk no am bo te buino khai khai ke ang tabuk no am kokno masas ka ni nung tabo Mintu debbarma ni phasingo tam mazra kotor na muchung ang bono jan ani to bo ani kok no tui je no social media to no khana je bo kok samani ani ano tam khai khai ni bo sawong gain ke amte bo kaisa mane ang kaisa buringi ne ani no an bu mung no nosto khai ka bo ani future tam bo sai mane ani future tong ble ani future tong ani future nosto mani bahai ke sanamai re na amo amno sanam sung mani ang bono te mane ang buino mane je hokar no bu sanai bono te bo maja ka saja kotor na bagai ang bono chai tok nung khoroksa o haste ni beri engai chini beri rok no nin phasing te ning tam ko kusar na muchung pai thago ang kusar na musung je ang tabo kiroi lachiboi saraglia agini incident no saraglia angi tongmani amono te no mano buino sabo buino bo sana musung je amti hai angi ta tong di hene ang bo mane kaisa beri ngine ang bo ani mane lachiboi kiroi ni no ani sak mane kaisa tam sanai mane install thai ngi thangnai amo bagai no ang lachuini kiriwini no saraglia enke buino bang kusana musongo amti haike ta tongdi nijini am khorang di sadi